Цӕгат Ирыстон бацархайдзӕн ӕппӕтадӕмон акци Сад памяти-йы. Йӕ фӕлгӕты фӕзындзӕн Хъӕбатырты аллей. Акци ацӕудзӕн ӕстӕсӕм мартъийы. Дзӕуджыхъӕуы Уӕлахизы парчы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номыл ныссадздзысты 79 бӕласы талайы. Не мзӕххон хъайтарты номыл мадзал сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Аразынц ӕй ӕхсӕнадон змӕлд «Волонтеры Победы», Уӕрӕсейы экологи, ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады ӕххуысӕй. Ӕстӕсӕм мартъийӕ дыууын дыккӕгӕм июньмӕ ӕгас Уӕрӕсейы ныссадздзысты 17 милуан бӕласы талайы. Ӕдӕппӕтӕй та афӕдзы дӕргъы зӕххы сӕ уидӕгтӕ ауадздзысты 75 милуан талайы. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад. Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй ныссадздзысты 89 934 талайы. Мысӕн мадзалӕй ссардзысты, хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый ма ферох кӕнынӕн Сад памяти у хорз бавӕрӕн. Социалон проекты фӕрцы йӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц уӕрӕсейӕгты иудзинад фидардӕр кӕнын.